Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Acá gorí muhtaram báiyain bála asó buli. Sabah al khair mor báiyain. Aró diyan ekkán hotá nizor koumore zanai dibálla saidde, mui nize zeddúr buzóm eriya. Yiántu dekídde aijja dui dinor añárar MP hong Uci Emon sábe de asé híbar nizor Facebookor pejor maze kissú Bandorbonor foidaici Daktor Eimongiyar hélaf kissú hotá leikké. Goto hailla añí fori zai, báiyain dui zará fori zane, zará lot óiye, tará fori zai de óibo. Eçé hone ki torjoma gorí diye dehá no. Te añáttu yián hári giyé goi, añára hañsé ehón nai, lekin añí fori. Añáttu kissú kissú mor asé de nizor koumore añí kissú hoibálla sai din funi. Añárar Uci Emon sábe híbar ni Facebookor maze lekédde, Daktor Eimongiyar de asé foto diyére nicottú engori beci lamba gorí leikké. Eimongiyare hoódde, tui Daktor Eimongiya, uba no, 2012 maze de asé tor Mogor partire uskai diyóre Ruáingare jenosaid goráiye de íba tui no. Tottú hono fora iye, añí mone gorí de tottú fora no zamala, tottú yad hámaha tákon. 2012 maze tor de asé iye Kaiyum Usman parti híbare uskai diyóre de asé tuáñra parti banaiyóre Ruáingare jenosaid goráili de híba tui no ne. Tottú híyan de yad tonsa. Ekkán. Yar baade Luddor maze de asé Ruáinga nai hoiyóre tui óite Rasidongor de asé MP diba ma kinso ói asé Mog biçi. Tuáñra miliyóre de asé Luddor maze abas tulle de Ruáinga nai. Añí accílam de zobanar maze de hotá yián hoi no faro kiyólla añí híyanor hélaf abas tulilam. Te ehón tuáñra Ruáinga nai hoiyóre ziyán de asé abas tuliyóre de asé tuáñra fáisala zor. Ruáinga nai hoiyóre. Añí te aitam buliyóre yián endilla goittó no ditam tuáñrare. Endilla endilla hodún hotá híba eçé nize leikké. Íbar Facebookor pejor maze, buijjó né? Tóile yián fúniyóre onora zará Barmis buzó, onora de hámaha lot fai de tará fori sai de, onora dilor maze hondilla aiyé. Añár buzá mozin ziyán añí buzí yián koumore zanai dibálla saidde. Uci Emon sábe eçé leikké hísabe ó hotá bála gorí zane. Daktor Eimongiyaye 2012 maze tar Mogore uskai diyóre de asé Ruáingare jenosaid gorá cúru goijjé de. Híyan Uci Emon sábor leká modin híbaye pakka pakki gorí zane. Hotá yián etodin man hoil né hono koumore? Yar age hoiyé de asé né? Lekin no hoilé koume zane. Moge Bormare uskai diyóre militari hókumotore Ruáingare jenosaid goijjé de hás gorí Mogor lidar ókkol zin asé. Daktor Eimongiya óiye, Eisingi óite, de asé, Wiras óite, Kuiras óite, itará uskai diyóre Ruáingare jenosaid goré de hín koume zaniyóre, koume de asé hókkor jomat, Rohingya Salvation Army ke ita motor banaiyé de. Ducmonore lari zuar lari loi dibálla. Hotá buijjó né, yián faáte durotto. Uci Emon sábe cúruttu lóti hoi fare. Hoi fare de hétolla no, íbar Facebookor pejor maze Eimongiyar foto diyóre hotá hín leikké de. Fúinno to, bekkúne deikkó to. Te yián aijja aiyér kiyólla hotá yián hoór. Eçé ekkán moksód asé. Añí yián koumore zanai dibálla saidde. Daktor Eimongiyaye Mogor parti Mog bagire tula di de, tulle de tará. Mog bagire tulle de tará. Ruáingare 2012 maze cúru goríyore jenosaid gorá, parti bañdíyore tará bekkúne mocuwara goríyore, tará usong goríyore, hín goijjé de hín Daktor Eimongiya tará zode bekkún. Daktor Eimongiya nize bade aró asé. Buijjó né? Ín bekkún Mog bagi óite, ín bekkún tará plan banaiyóre goijjé de. Íte militarir fúañti kursir maze boi táiyore ítara Mog ókkole ham ín goijjé de. Buijjó né? Ín clear. Ín honikkattú honikkare buzái diya no fare. Mog íne théla di militari Ruáingare jenosaid gorá baite tará nize goijjé. Hotá buijjó né? Aijja Eimongiya íba de asé Mog bagir hélaf ói giyé goi. Mog bagir hélaf, Daktor Eimongiya Mog bagir hélaf ói giyé goi. Luddor maze íbaye abas tulle de Mogor partire hótom gorí fela óibo Arkanottu. Kiyólla? Eto bosór hoçé gile ói? Mogor partiye Arkanor zominore militari duñraiyóre kobza goríbo de yián tuáñra no zanos? Tuáñra zanos de no né? Zani baade kiyólla Mog bagi tullós? Mogore militari hókumote zulum no goré, ekka híta híta lumi ore hár kodom maze, hár hotá, hár muúr maze, tará aijja foijjonto hoór de no né? Ruáingattú accíl de yián tuáñra hári loiba de tuáñra no né? Eimongiya tará no né? Tóile aijja dóttor maze Mog bagir hélaf ói giyé goi Daktor Eimongiya. Moge itará Eimongiyar de asé hélaf ókkol. Eçé Facebookor maze házar házar leké de asé. Tará Barmis fori zano, onora Facebook maze guli so. Pejor maze lot faiba. Daktor Eimongiyar de asé, lorar de Moge, Buijjó né? Iín de asé hótor illa hotá ókkol hoór. Hótor illa leká lekér Emuingar hélaf. Emuingar hélaf kiyólla hoódde, Mog bagir hélaf ógiyoi goi Emuinga, militari sáñt der. Ki hoór sáñt diyóre, Arkanottú hoóde Mog bagi iínoré hótom gorá foribó. Buijjó né? Hotá yián zettót maze hoiyé, bekkún de asé uldha fori giyé goi. Mog ókkol. Ei itar hélaf ói giyé goi, Emuingar. Tóile ebar aiyó. Añárar U Shwe Maung sábe de asé, etodin baade, eto bosór baade aiyóre aijja, U Shwe Maung sábe yó Mog bagir hélaf ziín age gorá foittó, híin aijja gorér. Mani ki? Mani añí onoráre buzáitam né? Añárar U Shwe Maung sáb óite loi, zedúkkune baár muluk maze ethik-bethik golér Rohingyar hókolla buli hoi, ítara ki goródde hoór? Amerikare loi, Indiyare loi théla diyóre Mog bagire Arkanor zominor maze kobza gorát di, Mogor dec banai di, Rohingyare Mogor átor maze gulam banai tuli dibálla saádde, yián kiliyar. Yián kiliyar. Ar motto hoi, añárar Rohingyar ektivist ókkol, añárar U Shwe Maung sáb óite loi zedún ektivist ókkol asé, ektivist goré Rohingyar hókolla hoi ham goré hoór, ítara bekkúne Amerikar loi dua, Kula Tamagar loi dua mili, hé, de asé NUG háwai hókumot loi dua mili, Amerikar loi mili, Indiyar loi miliyóre, Mogore, Arkanore kobza gorát di, yáto kobza gorí felaiyé. Ítarar hátor maze Rohingyare gulam banaiyóre tuli don. Yián tarar ahéri plan, mastar plan yián. Hotá buijjó né? Tóile hé Mog bagire Arkanottú zettót maze Daktor Emuingaye Mog bagi sák bara foribó en hoór. Tóile moto tararó hélaf no óiye hotá yián. Tará ziyán erada goijjé, añárar U Shwe Maung sáb tará, híyanor hélaf no óiye, Emuinga. Tóile moto Emuinga añárar U Shwe Maung sábottú ki gorá forer? Hámaká íbar hélaf leká forer. 2012 maze Rohingyare jenosaid gorí de tui. Rudhor maze de asé Rohingya nai hoiyóre abas tuwa be de, giya mak, kinso hoiyóre tui. Tóile hotá híin aijja kiyólla hoó forer? Yar age 2012 maze hoó no foittó. Ó fura Rohingya koum ókkol. Zará iínor mutallek, hé, matá gamo, hóbora hóbori soó, nizor koumor hókor mutallek, nizor koumor hálotor uore ziín asé, hotábattára hoó, nozor rakó, añí híin bekkúnor loi mukáteb. Onorár ektivist ókkole ki gorér soó? Aijja Daktor Emuinga zettót maze militari hélaf ói giyé, Mog bagir hélaf ói giyé, Daktor Emuingar hélaf, etodin hotá híin no leká, aijja kiyólla leká forer tuáñtte? Añárar U Shwe Maung sábe íbar nizor Facebook page or maze aró kilik kilik hoi fare né? Añí onoráre torjoma gorí dilam de asé. Átiyar dóri óre hoóde hók no fa. Hone hoilde, U Shwe Maung sábe hoilde, íbar Facebook ot lamaiyóre añí onoráre torjoma gorí dilam de asé. Átiyar dóri óre hoóde hók no fa. Buijjó né? Aijja e hotá hán tuñí nize lekkíla de U Shwe Maung sáb, tuáñttu ehsas no ór. Átiyar dóra sára hók no fa de yián. Átiyar dóra sára hók no faibó de yián tuñí aijja niki buzí faijjó de. Hotá yián tuáñttu yar age uldha kiyólla leká foijjé. Átiyar dóri óre hók no fa en kiyólla hoó foijjé. Aijja tuñí zani no faro. Átiyar dóra sára, hé, Rohingya koume hók no faibó de yián aijja zani no faro. Yá tuáñr honó ekkán plan, Rohingyattu ki hamot aiccé, sai hoó. Tuáñr honó ekkán plan, cúru óite aijja foijjonto, U Shwe Maung sáb, honnán hamot aiccé de koumottú, añáre dahái do sai, koumoré dahái do sai. Tuáñr honó ekkán siyasot, hé, tuñí siyasotor ebbare mastor óile, tuñí siyasotor ebbare maher. Tuáñr siyasot koumolla honó ekkán faida goijjé de asé né, tuáñr siyasote? Hé, dehó sai. Te tuñí aijja bekkín buzí fari baade, baade yó Rohingya koume buzí faijjé. Tuñí no buzíle yó Rohingya koume buzí faijjé. Tuñí no buzó na, kúb pakka buzó. Lekin koume ziyán sar híyan ói no, híyan tuñí gaga tuáñr eradal tuñí goijjó de talla, lekin koume Allar modot loiyóre goijjé de yián, aijja koumor mehénnot hoddúr age giyé só. U Shwe Maung sáb, buijjó né? Hotá ekká lamba óile yó añárar U Shwe Maung sábor ekká fúnai diyó. U Shwe Maung sáb, añí tuáñre honó bura hoóidde no. Bura hoóidde no. Dekí de yián hoóidde, one ziyán golti goijjó, aijja foijjonto hín dahái didde. Daktor Emuinga zettót maze militari hélaf ói giyé goi, Mog bagir hélaf ói giyé goi, tuáñttu aijja Emuingar hotá leká foijjé, yar age kiyólla no lekó? Te hoó sai. Ki koumor muntu bála kulaibolla góror fán añáttu nika lager, U Shwe Maung sáb, buijjó né? Koum hé to beggún no bazi ekkol siyasot bana tuáñra buzó de no, koum ye buzé. Buijjó né? Koum ibá honnúa Rohingya koum. 1942 óite gutá háite, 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 buijjó né? Mar feçor maze táite loite Rohingya koum 10 kelas fas ói aiyé de. Añí hotá hoiddé misá no, one gom gorí lilai gorí sógoi. Rohingya koum beelom nái, Rohingya koum no buzé de nái. Buijjó né? Koum no buzé, cóñço maincór fuain nam no hoiyó. Cóñço maincór fuain zubanottú endilla no hoiyó. Buijjó né? Koume ehón fakka gorí buzé. Koume buzí fare de, faijjé de tolla, moidanor party ibáre banaiyé de. Aijja Allah ibáre hoddúr niyé só. Muúmikká incállah beci no aró nibo. Buijjó né? Tuáñrar, onorar siyasot, onorar plan program, koumottú honókkan ham no óibo bazi ókkol, buijjó né? Aijjó foijjonto fursus asé, ó Shwe Maung sáb, Koumor support lo, koume ki hoó so, koumor abasore fúno, koumor abas sára. Iyó ARSAr mutallek, ARSAr helmetor mutallek, ARSAr dase noiya ostro ókkolor mutallek, zin tuli ainil, tokriban, tokriban media ibáttu tuli ainil diya. Aññí yá fúniyore hoóilam de asé. Media ibáye ki ARSAr nam gorédde, náki duniyar muúntu de asé, ARSAre de asé terrorist hoóibolla, baár decór modot far, Bangladecór lói dór fui dóibo, náki endilla hoóiyore de asé, duniyar muúntu de asé, thíki dedde ARSAre de asé, hosúri félaibolla, terrorist hoóibolla, endilla ekkán hotá hoóilam. Tóile aijja hóbor yiánor maze media ibáye kúliyore hoói félaiye sóiya. ARSAye baáror modot far, yáto Sinor modot far, ar noóile Pakistanor modot far. ARSAr hórkot iínor zoriya Bangladecór uore dhoóñr ekkán dhoóñr húmki ait fare. Eén hoiyóre ze uska uskai diyé media ibáye. Hotá buijjó né? Tóile ARSAr uore de asé bodnozor no lagile de hítarattú zere no, bodnozor lagibói. Hókumot baade yó public ttu de nozor foribói. Bodnozor lagibói. Ibár be media ibár hotátti. Aññí yar age yó media ibár mutallek hotá hoóilam de. ARSAr ibáye nam gorédde no. Ibáye ARSAre de asé duniyar muúntu bodnam félaibolla, terroristor moór félaibolla saádde. Buijjó né? Te eçé ekkán hotá sual aiyér. Media ibá etodin hoçé gil? Ze tarikor maze Mog bagi ókkole Arkanore kobza gorér, Bangladecór zominottú táiyore dibá Tomburor gáñthi kobza goijjé, bekkúne deikké, duniyai deikké. Tomburor gáñthi zedin kobza gorér, Bangladecór héçe hattú Mog bagi ókkole Bangladecór zominottú zeén Bangladecór armi za, nizor ekkán azadir decóttu zendilla za asé, azadi fouj ókkol zaiyóre, mane oinno ducmon loiyóre mukabela goittó zade, héndilla gorí tarár zominot dóilla, tarár decót dóilla, Mog bagi ókkole héen gorí Bangladecór héçe hattú zaiyóre áñçi zaiyóre, hé, deikkó onora, aró Bangladecór pablik ókkol taráre modot sodot goijjé de, héndilla to dehá giyé. E zedin de asé, Lawi Tomburor gáñthire kobza gorér. Buzón né? Tóile yá hoçé gil media ibá? Mog bagi ókkol, híin to terrorist. Híin to terrorist. Hé, Mog bagire honikka zulum no gore. Mog ódode thaim da lumi hoiyóre, ye kain thaim da lumi hoiyóre, hár hotár maze tará hoó de asé. Buzón né? Toi Rohingya eggúa héndilla Rohingya thaim da lumi accíl de, héndilla ekkán zinis tará hári loiyóre, aijja Rohingyare genocide gorí hókottu marum gorí Bangladecór maze ebbar no, duibar no, hoóbbar Bangladecór maze refugee ówa foijjé, hattá aijja foijjonto. 8-9 bosór ór gái. Tóile Rohingya hókolla bóliyore judo jihad gorédde yíanor maze kiyólla tuáñrattú bura lage? Yíanor uore de asé tuáñrattú Bangladecór uore ARSA de asé, mane húmki der, héndilla kiyólla hoó fare? Arkan Army hoódde Mog bagi ókkol goijjíl de yían nizam accíl. Fura Rohingya koumottú sual yían uçíbo. Aññí hoóidde yían. Aññí edin hoóilam, media ibár torfóttu ziín, iín ARSAr tarik goródde no, ibá yé ARSAre ducmon banai diyé duniyar muúntu. Buijjó né? Toi aññí Bangladecór pablikor bonnai gorídde no, Bangladecór hókumotor bonnai gorídde no. Endilla hodún media asé Bangladecór maze. Mog bagir media no óileyo, Mog bagir andare, Mog bagir peparor maze aiyóre ham goré de. Buijjó né? Bangla zubanor. Bangladecór media ók ya Indiyar media ók, ze óibo, Bangla zubanor media. Buijjó né? Tóile ibá yó uggúa dóronor media endilla óit fare. Hé? Tóile endilla hálot zodi ítara goródde óile, e media iíne. Buijjó né? Añára Rohingya koumottú yó aññí yar age hoóilam. Mane sirif eçé añára YouTuber kuwalai kuwalai asé, tiañ faile no óibo. Ó báiyain ókkol, ó murubbi ókkol, ó YouTuber ókkol, ó media channel salodde manúic ókkol, hóbor hóbori hoódde manúic ókkol. Onorattú yó, hé, báte hoóre laga foribó, Mog bagir hélaf. Buijjó né? Endilla media iínor hélaf lekáfora gorá foribó, hoó foribó. Iín kaddabin ókkol. Iín terrorist andare ham goré de, endilla media ókkol. Mog bagi engori, engori hórkot goré de, aijja foijjonto endilla gorí zulum goré de, Rohingyare genocide goré de, honó din ehór hotá hoóile media iínottú. Dehá zai, aijja Rohingyar hókolla bóliyore, uggúa genocide háiye de koum hísabe, tarár hókolla loredde kiyólla, edduggún ítarattú, edduggún, hé, ki hoitam, ki hoó foredde, añáttu nam uddá fore de, inore ki, inore de goddar hoile de sóro óibo, dhoóñr ki hoó foredde aró. Kiyólla hoóide ó Rohingya ókkol. Bana media salar hoiyóre bazi, ó bazi, hé, maincór koumor muúntu nam loileyó no óibo, dollar euro hamaileyó no óibo. Koumottú zorurot óile ham ín goró. E ín endilla media ínor juab don. Ar online maze aiyóre de asé ARSAr hélaf, Rohingya koumor hélaf, hé, zine abas tuler híinore juab don, fura Rohingyar hók mani bazi ókkol, buijjó né? Añára hókkor uore aiyóre, hókkor sáñte ham gorí, take Allah yían ore modot goré fán bazi ókkol, buijjó né? Fura Rohingyar koumor moidde. Jazakumullah khair. Assalamu alaikum.